Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq myawq-anr yakhawf pir-eu garkawv mae. Sarjax yif-awr yakhawf pir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu laer aer-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq-anr yakhawf pir-eu mae. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq pyurshuir myawqganq-eu yawsanr maqngeur-a. Pyurshuir myawqganq-anr jeqhmq-awr khawf pir-eu tsawrhaq taefmae. Nyiq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq dzawgeuf paq-aer Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq yawmuiq-aer yajeq hmq nya mae. Smr, Miqyaer-euq myawqganq ghawqmya jeq jav mae. Aryamq lafsawq yawbym yawnya heudeuq-aq, Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq aqdui yajeq hmq-eu pyurshuir myawqganq deuq pyeuf-eu mae. Oeq, Miqyaer-euq myawqganq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlarni ymq-eu gharduq mae. Ngaq, Jarlif lafkhoer pyurshuir myawqganq-eu garkawv boftaq-euq 2350 pov dzaeqni boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawqjeq yawq-eu garkawv myavmaqtser pyurshuir garkawv maeq-awr, yawjeq majeq dawq dawqtawvluf 38 kawv maeq-eu mae. Pyurshuir-anr taf-eu garkawv 16 kawv byan-eu mae. Kof, pyurshuir-aq, shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu gar taf-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Mqtav mirkhanq-eu gharduq mr-eu guiqlanq saflar paw khawf gardanr coeq-eu jeq pyeuf mae. Siq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiqtaq-eu gar, nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21, yawhuiq 6 yawnyir 21-anr hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq yaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq yaqkhav hawr-eu pyurshuir-euq yaqkhav tiqpov taef-aer nyiq jeq-eu yaqkhav maqgeuf nya-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24, yawhuiq 6 yawnyir 24-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr hawpir-eu garkawv, pyurshuir myawqganq-euq yawsanr hawr-eu pyurshuir jeqhmq-eu ghaq geuf-eu tiqpawf-iq maqdur ler-a. Miqyaer-aq, pyurshuir myawqganq-euq yawsanr pyeuf-awr, aqdui-aq, Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq jeqhmq-awr hawpir-eu deuq mae. Miqyaer-euq dzerdzaq paw tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1-anr hawsher. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq nuinoeq mrbyan luf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 135 yawnyir 6, 135 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, mq khawr-eu mir khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu iqmalavshav danqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui mawf-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawq-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer aqdui-anr khar loq-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-euq mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-euq dzerdzaq paw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui-euq dzerdzaq paw-euq narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir-euq tsawrhaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer-euq myawqganq-anr yaqhaw pir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf mae. Tiqjawr sar-iq tiqjawr Miqyaer-euq saevdzeuf ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq paw khawf guiqlanq ya-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Pyurshuir pov ya-awr jeqmawf-awr bif-eu nawr, pyurshuir khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awr, kharjeq khmq nya-eu myavni jeq hmq-awq. Nawr kharbif khardamq nya-eu myavni bif-awr damq-awq. Tiq tiqjeq-aq, nawr pyur khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awq. Aqdui gar mr ngae, nuima keuv-awr Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer laejae-awr yamr-eu mae. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar aqdui ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu jeqbir mae laer nawmaf siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq khoer-euq gharduq Miqyaer janrkhuf naeq gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Arkhof-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6-awr 11, yawhuiq 6 yawnyir 6 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, arkhof jawrgar ir-awr, arkhof khoerdeuq mr gar dzawgeuf-awq. Dzoeqma pirma maqbaw-aer aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu ghaq maqjawr khawf, cangar yamawr-anr jaq-eu gharduq, jawrlav yamawr nae jar sar anr-eu siqnya-eu mae. Yawdoer doer-eu tsawrhaq-or, aqmyan keuvni doer-eu ghae te. Aqmyan keuvni yuf-eu ghae te. Yufyar-anr nae aqmyan turlar-eu ghae te. Tiqkhaer khaeq yufkhav lavsiq, tiqkhaer khaeq yufnir gha lavsiq, lafpyaeq pyaeq-awr tiqkhaer khaeq naq lavsiq laer la. Irsaq saq-eu jeq nawr jawrgar gaq keuvle-awr, irsaq saq-eu jeq nawq-anr tanrjoe daeqle taef-a. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqdov noeqdov-aer mr-eu mae. Tiq ghaq-iq maqkhaer, tiq ghaq-iq maqaer khawf, yawqha noeqdov khawdov-awr mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawbymr mae. Aqkar jaq-eu dawr-eu gharduq maqkeuv lar minav-aer pov uiq-awr jeqhmq taq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, baqmaf-eu gharduq mr-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, baqmaf baqmur-anr muiq-eu jeq mr-eu mae. Pyurshuir kharpov yanya-eu myavni pov yanya taef-a. Aerkhawf, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu nuima taq-anr. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawdoer yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan hawr-eu dawqpaeq duqpur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir kharpov yanya-eu myavni pov ya-awq. Aerkhawf, pyurshuir yawqha-euq sanqpaq taqbi geuf-eu, pyurshuir-anr maerjuir maqjuir ni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, nuikhanr shir-eu yasiq nya mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawrjeuq mae. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dmqghaq dmlmr jav nar, aqdui nuikhanr shir-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyur kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-awq. Pyur jav-eu-aq, yamyaq-eu mirnae taef-aer maqngeur-a. Jeqhmq-eu siqnya-eu mirnae jav-eu mae. Kharbif nya-eu myavni bif-awr nae taef-aer jeqhmq-awq. Maqmyanr kaq-anr taef-aer maqmr ni, aqmyanluf mr-eu mrjeq mrkawv bipyeuf-awr mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir aqjeq mirnae yajeq hmq ta laer aernar, tiq tiqjeq-aq, maqnoeq-eu jeq-aer pyeuflar nya-eu jeq-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw yayuq-eu gharduq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mawf-eu yawhuiq jeq yeur-eu gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, bawqtov tov taq-eu lof-aer mr-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq-eu garma-anr nae pyur javlarni taqmr. Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 22, yawhuiq 28 yawnyir 22-anr hawsher. Nuikhanr huiq-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlarni laejae duidui-awr, yawqha shaqle yanqle-eu garkawv-anr maqnoeq mawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyur khar bif khar damq nya-eu myavni bif-awr damq-awq. Jarlif aqdui-anr nuima dzeurlov ni ghae-eu lafkhoer bif-awr damq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Miqyaer lof-aer dur-eu aryamq-aq, aqdui bif-awr damq ngae mae. Yawqha ir-awr jawrluf-eu Kalizaq armur-anr tserbymr tiqbymr damq-awq. Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf jaqmyawf yawmyawf nga. Nawmaf anrjir pafdawq jaqguv luvmyanq yashawr heudeuq tserbymr tiqbymr damq-eu khawf, yanrdawq khofdawq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu deuq-anr byaerdzae-euq mirnae, yanoeq shaq duidui mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu khoerdeuq-aq, dawrcoeni mr-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu khawr-eu jan-eu heudeuq mae. Nawmaf heudeuq-anr mr paq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaerdzae paq-aer maqghae-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 3 yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq nuima ghawrmawr khawr-eu keubae bae le-euq mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer jan nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav uir byan khar taef-a laer aer-eu mae. Nuima keuv-awr Miqyaer-euq gar mr gar bif-awq. Tserbymr tiqbymr damq ghaq-awr bif-awq. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 42, yawhuiq 10 yawnyir 42 lafkhoer aer-eu, Khanqsaer maqjav-eu ngaq-euq zaqlanr-anr ircuf ircaev tiq khmq bidawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, guiqlanq tiqpawf-iq maqbyov ir-a laer, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq gharduq khawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq nymr, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq aqli aqbur, yawqha-euq daeyar byaerdzae yaq-euq aqgeu ghaq maqkaq, heuzir lafkhoer nymr, aqyuif aqnyir, aqma, aqli aqbur khawr-eu daeyar tiq yar bymr ya taef-a. Aqkar karzir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khawf ya taef-a. Aqcawq-anr bif-awq. Bifnar, aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqyawfmaf biflaf ngae, huiqdzaeq-eu puq-anr nae tawqnaeq laf-eu uqtaf, byankhar ir ngae keuvni, ngawqteur ngawqteur-aer nawmaf-euq khavjof-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paekhof savkhof naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzaq yanqzaq-anr cawba naeq-awq. Tserbymr tiqbymr damq ghaq-awr cawba naeq-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 17, yawhuiq 19 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Irsaqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-anr jirjov parnaeq gar dur-awr, Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq laf taef-a. Pyurshuir bifdov ghae-eu heu-aq, Miqyaer-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-anr pyurshuir jeqmuiq-eu jeq khawf pyeuf mae. Khoeruqtaf, guiqlanq saflar paw jeqgaf gaf-eu jeq khawf pyeuf mae. Jarlif yanrdawq khofdawq-eu zir maeqhu nae, aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq tserbymr tiqbymr damq-eu lof-aer damq-awq laer maeqnaeq taq-euq mae. Yeqsur khawf, aqdui-anr nuima dzeurlov ni taq-euq lafkhoer bif-awr damq-awq laer maeqnaeq taq-euq mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 41, 44, yawhuiq 12 41 hawr-eu 44 lafkhoer hawsher. Tiqnan-aq, jawrnan keuvlar ngae, Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer uqduq tanqnymr-anr ir ngae, pyur damq-eu tsanr-euq maeqhu paw nuir-awr, tsawrhaq ghawqmyani pyur damq lar gar mawrluf mae. Smrmuiq smrbaw ghawqmya ghaq pyur ghawqmyani dawv-anr luf mae. Shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma tiq ghaq khawf lar-awr, tiqpaev poeq-eu guiqshuir maerbyav nyiq byav dawv-anr-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Heugar pyur damq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer, shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma heughaq aqcawq myavmaqtser damq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr dawv anr-eu mae. Aerkhawf, yaqmiqzaq heughaq yawr shaq-euq lafkhoer, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-awr damq-eu mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw khoerdeuq nae damq-eu khoer-aq, aqyawfmaf ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr damq-eu mirnae, maqmyaq-eu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, miqcoeq miqma khoerghaq aqyawf kharjav-eu tiqpaev poeq-eu guiqshuir maer byav nyiq byav yurdov-awr damq cuv lar-euq mae. Aqyawf nae damq-eu-aq, myaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr nuigaq keuv-eu jeq myaqdzae-eu gar aermawf-eu mae. Ghawqmyani jav nar-aq, ghawqmyani damq-awq. Arcuiv taef-aer jav-eu khawf, nuima keuv-eu lafkhoer damq nar, Miqyaer khageuf mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. ghaq gar. Miqyaer-or, ngar deuq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq jeq ngaq-anr biflaf gar. Miqyaer-or, ngar deuq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae.